Loron di'ak, maluk haree-na'in sira ne'ebé daudaun akompaña hela Tatoli Atuál. Atu informa ba ita-boot sira katak daudaun Komisaun Nasionál Anti Korrupsaun liuhusi Diresaun Prevensaun Unidade Inspesaun no Monitorizasaun mai halo hela monitorizasaun ka inspesaun ba iha projetu emerjénsia reabilitasaun drenajen mota Aitarak Laran ne'ebé kaer husi kompañia Rara Unipessoal LDA. Projetu ne'e rasik hahú asina kontratu iha 2024, no tuir planu finaliza iha 2025. Maibé ladauk finaliza, nune'e ohin KAK rasik mai halo inspesaun atu hatene razaun tanba saida maka projetu ne'e seidauk finaliza. Nune'e maluk sira, ha'u konvida ita-boot sira mai ita akompaña hamutuk prosesu inspesaun ne'e rasik iha terrenu. Bazeia ba programa ida-ne'e, normalmente unidade prevensaun, liuliu husi monitorizasaun, inspesaun, halo monitorizasaun ba projetu sira ne'ebé ke emerjénsia no projetu sira ne'ebé ke tuir tenderizasaun normál. Ne'ebé, horisehik ami halo vizita ona ba, ami halo inspesaun monitorizasaun ba projetu iha Ilok Laran ne'e, mota Malua ne'e Sabalete, ohin ami fali mota ain, haree ne'e, ami identifika katak problema ne'e, projetu ne'e paradu ho razaun tanba problema sosiál ne'ebé ke agora daudaun husi parte área ba finansas ne'e, to'o agora seidauk bele rezolve tanba problema ne'e iha diresaun ida iha obras públikas ne'ebá identifikasaun maka atu rezolve problema ne'e, mas to'o agora seidauk rezolve. I ao mesmo tempo, tanba de'it ho problema bee suli mai dala ruma boot, udan maka halo projetu ne'e paradu to'o agora, mas kompañia nafatin halo servisu. I agora daudaun kompañia husu para Estadu bele atu rezolve problema ida sosiál tesi ba sorin ne'e, rezolve hotu, husu para atu estende tan kontratu, kompañia bele kontinua servisu. Kompañia la abandona projetu. Ne'e mak ami tuir iha terrenu ami hetan. Tanba problema sosiál ne'ebé ke kompañia hasoru mak ida ne'ebé ke Estadu mak atu responsabilidade, Estadu to'o agora la seidauk rezolve, tanba kompañia hato'o ona pedidu ba ona iha Ministériu Obras Públikas, até agora seidauk iha informasaun. I ao mesmo tempo, kompañia mós husu tan estende kontratu para kompañia bele aselera servisu. Informasaun terrenu mak ida-ne'e. Sin, prezensa husi KAK nian, mai rekolla informasaun ruma ba projetu ida-ne'e. Problema be paradu hela be, projetu ida-ne'e paradu hela, tanba problema sosiál ne'ebé mak seidauk iha parte sorin, liman husi, sura husi leten karik, liman karuk nian be, agora sei iha be prosesu hela iha diresaun edifikasaun ho planeamentu nian, ne'ebé ita mós sei la turno, ita sei be halo koordenasaun nafatin ho diresaun relevante hirak ne'e, hodi bele aselera lalais prosesu hirak ne'e para atu nune'e kompañia bele kontinua obra refere. Karik mais ou menus totál uma-kain hira levantamentu loos ne'ebé? Kona-ba uma-kain hira, ha'u-nia be parte be naran sá mak edifikasaun mak hatene uma-kain hira, mas ita ba ita ladún hatene uma-kain hira. Maibé edifikasaun ho planeamentu sira mak hatene liu kona-ba uma-kain hira mak. Karik projetu ne'e halo ona pagamentu balu? Sin, halo ona pagamentu balu. Hira? Agora 38%. Ekivalente husi montante loloos? Ekivalente husi montante ne'e iha 1 juta hira? 1 juta, 1 juta 600. 1 juta 664. Ohin KAK mai investiga hela ne'e, hanesan ohin sira dehan katak karik iha kontinuasaun bele la'o ho fulan ida ka rua bele ka lae, mas ha'u tuir ha'u iha lapangan esperiénsia ha'u-nian ne'e, ida-ne'e, ne'e ita la halo milagre. Kuandu ha'u la'o ona tinan ida, tinan ida ho balu ne'e, ha'u hasoru difikuldade barak hanesan ohin ha'u-nia diretór dehan. Ami hasoru iha distánsia ida ne'ebé mak kloot, servisu paradu iha ne'e. Ho rai ida ne'ebé mak kuandu eksa mak kuandu book ona, ne'e rai ne'e hanesan masin. Kuandu bee kona ona ne'e, nia suli no nia mai ida ne'ebé maka eksa ho mixer liu la di'ak. Ne'e depois ke ami konsege liu manán tiha husi parte ida-ne'e, mas paradu hanesan ohin ne'e, hanesan ohin MOP sira ho be ne'e, ne'e problema ne'e iha sira, la'ós iha kompañia. Se kompañia mak MOP maka mai, ida-ne'e maka tama sedu ona, ho hanoin servisu mós la paradu hanesan ne'e. Agora ami paradu tanba la'ós ami atu la'o hanesan. Agora Sira kan sira halo buat ida ba ne'e hodi fó servisu. Karik fó fulan rua ne'e bele ka lae? Ne'e labele. Ha'u hanoin sira atu dehan katak fulan rua ne'e, ne'e ha'u hanoin be. Apalagi fatin ida hanesan ne'e, Exa mixer, Exa rua, mixer rua, ne'e risku boot ida. Entaun atu dehan katak atu fó de'it ba fulan rua ne'e, ne'e mustahil. I não ser servisu rai maran maka bele, mezmu hanesan ne'e mós, ne'e mustahil. Oke, projetu ne'e rasik asina kontratu sá tinan ne'e? Iha 2024. 24. Sin. Iha jullu 2024. Termina em 2025, eh? Depois, termina 2025. Mas ami hasoru problema. Ohin ha'u-nia diretór dehan. Bee ida be, ohin sira dehan katak ida-ne'e bee maran ona. Mas kuandu bee pisina, bee pisina kuandu mai ne'e, nia hanesan mota. Husi prezidente nian. Depois kuandu mota, mota kuandu mai ne'e, ne'e, kuandu udan funu hanesan husi Janeiru, Dezembru sira-ne'e mai ne'e, ne'e la fó fatin ba ami atu servisu. Ne'ebé ita servisu tarde ne'e, ida maka ne'e hotu, ho mós bee pisina. Agora bailoron hanesan ne'e bele, mas depois kuandu bee pisina mai fali pasa, ami be riprap ka, ou sertu ka, iha mota laran ne'e, mós la halo buat ida. Ne'ebé ami hasoru problema. Mekanizmu seluk iha ka lae atu halo servisu mesmu? Mekanizmu ita la hanoin be atu, ne'e iha parte servisu maka ne'e, atu mekanizmu ne'e paling ita hadi'a iha parte balu ne'ebé ita sees husi ona bee laran. Mas kuandu ita fokus ba ida-ne'e, ne'e ita tenke hein ona bee maran ita foin bele book.